Ai abantu besinyenjo basira omwana oyone kuri oborwaire narenga ng'are mono nare goika none ngori ng'eri omwana oyone lakini abasamari ba tata bakabogoria omwana oyo muna abaibori buna abamwabo buna abasani bakandendera omwana oyone bakagasukia omwaka oyo apa tutebe 2 years eko yatoise ko baro butuko n'omugaso imwatani 2 years omana kore ensemo ya barabwa bairo koboko na bwato omwana kwa mane omwana ngotigara America lakini Nyasaye n'omuntu bugokumia naletire omwana nengagaiga naro omwana abata basani abangi asi muri mwezi pi abakenyeye aba America mwae wesi kone bakokorwa soma ne Nyasaye abara asinjira chonsi na indi mokonywa asoba kombo ino na bari bonsi ipi barozi ngano magoko okinywa omwana no butaka buri oborose nyatali abaiboli bari muno omwana atebe bari nkaribu bakabogoria obakomu obu bokabobwabo abana bane bagasuka bakaenda America yari omwana agokwa abantu bamuna korana omogoko bakwana mangana yogokumia yomoichano bakorama baka baiboli bane baka abana baminto cyane n'abasani bari barendiro omwana muhindi omwana onega akwa 8 akaye kuchinga kichingia no mwana Nyasaye agakwana mangana onsipi ari aganeri akwane nande imeyana nabeko ngora ki omwana Nyasaye na mwaberete ekoera arerete no koda ko kumia na abasaroi mwaberu asomane obuya botenene asichinga cheino na gaiga bia moto saberania amatemu atoetere moroje ki omwana kanyacha akire ko kora asenke lakini yanyarikana sasa ni una comment mo bia mana sonsi mogenda asinga cheino buya moike buya muna mwata muno bongobo moike buya inde tata role kana asemeti bia mana